Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Ninette Payong, Mirna Mateo, Nida Manalad, Rosita Soto, Jess Sunliwanag, Evelyn Yadaw, Benirisa Manarang, Noemi Maglaki, Ana Marie Dizon, Ning Torres, Betty Rivera, Remedios Manalang, Puring Rivera, Francis Rivera, Shirley Guarin, Jeffrey and Maricar Lising, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Kevin Manipula, Aaron Manipula. Para king aldo dang kebaitan di Father Al Manakmul III, Evelyn Lumba, Laarni Manipula, Gemalin Mendoza, Celestine Grace Laksa, Lemen Sampang. Para king aldo dang anibersaryu ning kasal di Romel and Lemen Sampang. Special intention, Marcos Garcia, Brian Yusi Pineda, Edwin Cunanan and family, Myra Lansang Paras, Doktora Judith Catherine Borromeo, Jennifer Dizon. Para king malalagwang kapaldanan dari Asuncion Lansang, Lani Lansang Briton, Gabriel Lansang Jr., Josie Pinlac, Christine Yusuf Alvis, Lourdes Mariano, Marlita Palomares, Raul Gopez, Ligaya Nucup, Belen Mercado, Walter Jr. Stantz. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Sr., Domingo Jr., Jocelyn, Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Nenita, Ismael, Gabriela Janela, Analisa, Catalina, Edwin, Elsa, Ireneo, Rodel, Larny, Robert, Jack, Betty, Juan, Rafaela, Eduardo, Ernesto, Eusebio, Elizabeth, Melencio, Willie, at ding baldang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Potang mititipun la ring adua o atlu, karin busal da atyu ku, ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, Ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak. Ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, kekata la pang sisian ngeni at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at anyaran pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikami pakilala king Ari ring sablang ari, at Ginu ring sablang ginu, king tildu mung aldo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang miyatad king beluan tungkul karing lihim ning pamag-ari ning Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang dangalan at kayupayan alang angga, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo. Alang upaya para king kayapan a e menibatan king kekang kasunduan. Alang pangaku ning kapanayan a e na inampang ning lugud mu. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan ming tanggap king kekang kasunduan, at ipagkalub mu sana ing kekang lugud, ban atuparan mi la ring kautusan mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Mamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. King arapan ning Dios a babie-bie karing sablang bage, at king lagyu nang Kristo Jesus, a pepatutu king arapan nang Poncio Pilato, iyutus ku keka. Tuparan mu ing utus at papanatilian mung dalise, at alang pangatatya angga king aldo nang panyatang ning Ginu tamung Jesucristo. King mituldung aldo, ipakilala ne ning nuan at bukud mayupaya, ing Ari ning sablang ari at Ginu ring sablang ginu. Ya mung bukud ing alang kamatayan at manuknangan king aslag a e alapitan. Ala pang metung mu mang menakit na keya, o malyaring manakit keya. Keya ing dangalan at ing kayupayan a alang angga. Amen. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mitmung tula, lumapit ko arapan ning Ginu. King mitmung tula, lumapit ko arapan ning Ginu. King mitmung tula, samban ye. Lumapit ko keya, kambe ning masayang dalit. King mitmung tula, lumapit ko arapan ning Ginu. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios. Ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Itamu ing balayan na at lupang papastulan. King mitmung tula, lumapit ko arapan ning Ginu. Ding pasbul ning templo na kekayu lang luban, kambe ning kapasalamatan, at ding patyu na kambe ning kapurian. Pasalamatan ye, layun purian. King mitmung tula, lumapit ko arapan ning Ginu. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. King mitmung tula, lumapit ko arapan ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, pabie lang sala karing mata. Alleluia, Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Daratang lang alang patugut kang Jesus ding tau a manibatan karing mialiwang balen. Inyang metipun la, selita neng Jesus karela iting talimhaga, ngana, Ing metung a tau, linwal ya ban salbag bini. King kayang pamanyalbag, ating bining digpa king dalan-dalanan, at meramusak at pengan da ring ayup. Ating digpa king mabatu, at inyang tinubu melangi, uling ing gabun ditak mu. Ing aliwa, digpa king busal ning dikut a masuksuk. Ing bini ampon ing dikut a masuksuk, miyagnan meragul, at ing suksuk piputan na ing bining tutubu. Ing aliwa namang bini, digpa king gabun a mataba. Meragul at memungang tsa dinalan a binutil, balang metung. At nganang tinuglung Jesus, Makiramdam kayu, nung atin kong pakiramdam. Kitang da kaya ring alagad nang Jesus nung nanu ing kabaldugan niting talimhaga. Mekibat i Jesus, Ing beluan tungkul karing lihim ning pamag-ari ning Dios, mipagkalub kekayu, dapot karing aliwa, miyabie king kapamilatan ding talimhaga, ban kanita lumawe la man, e la manakit, at makiramdam la man, dapot e la makaintindi. Iti ing kabaldugan ning talimhaga, ing bini ya ing amana ning Dios. Ding bining digpa king dalan-dalanan, ila ring mekaramdam king amanu, dapot ing diablu daratang ya, at sasansaman ne ing amanu karing karelang pusu, ban e la maniwala at e la miligtas. Ding bining digpa king gabun a mabatu, ila naman detang dinandam king amanu at tinggap dang matula. Dapot e tinaglus king pusu ra. Meniwala la sinaguli, dapot painggulut la potang daratang ing kapagsubukan. Ing bining digpa busal ning dikut a masuksuk, kalupa da la retang makiramdam king amanu. Dapot ing karelang kalingasngasan, pibandian ampon pamaglibang king bie yang makisaksakan king amanu, at puputputan na. Inya ing karelang bunga, e na kuang lululut. Ing bining digpa king gabun a mataba, mangaintulid karetang dinandam king amanu, at sininop da iti kilub ning pusung mayap at mapamintu. Iti menatili anggana inyang mikabunga. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. Isa po sa mga gusto kong pinapanood sa YouTube lately ay yung mga magagandang lugar. Malilinis at parang mababangong lugar tulad ng Switzerland. Na yung mga Alps, yung ganda ng mga bundok, na ang linis ng kanilang lugar, mga ilog na parang ang sarap magtampisaw, pero siguro malamig yung tubig kasi may mga yelong nalulusaw. Kaya yung mga turista, eh, talagang, ano, tuwang-tuwa sa kanilang nakikita. Maraming mga turistang namamasyal. Ganun din sa Austria. Ang gaganda ng mga lugar. Kaya naisip ko tuloy at naitatanong sa sarili, kailan kaya magiging ganyan ang Pilipinas? Na ganyang kalinis, na at napakaganda. Ganyan. Siyempre, itong lugar na ito, lalo na yung Switzerland, eh, hindi lang malinis, kundi mapayapa, matahimik, less ang krimen. Less ang krimen. Pero naisip ko lang po, eh, hindi naman naging ganyan ang Switzerland in one day. So, sa tagal ng panahon, ang mga citizens ng Switzerland ay pinagsikapan din nilang gumanda ang kanilang lugar. nag-develop ang kanilang kultura ng pagmamahal sa kapaligiran. At siguro, pagmamahal sa kaayusan. At may malaking pagtupad, no, sa katuwiran, sa matuwid. So, they could be putting good people in their government, responsible, truthful, trustworthy. Kaya ganyan, naging ganyan ang kanilang lugar. Kaya parang napakasarap mabuhay, no, sa mga lugar na ganyan, na kung meron ka lang pera, diyan ka magreretiro. No? The best place to retire. No? Parang sila yung mga magandang lupa para mabuhay. Magandang lupa para ang isang buhay ay umusbong. Kung saan ang mga bata'y lalaking may mabubuting pananaw sa buhay kasi magandang kanilang kapaligiran. At hindi po ba ito yung punto lang ng Panginoon ukol sa paghubog sa pagkatao ng bawat isa, kung saan, eh, siyang nag-aasik nitong magagandang bagay sa tao? Siyempre, kung saan yung matabang lupa, doon lalong uusbong at lalaki at magkakabunga ang anumang binhing iasik diyan. Pero kailangan muna yung magandang lupa. Ibig sabihin, yung kooperasyon ng lupa para maalagaan niya itong magagandang values o kaya katangian na iniasik dito. At sa atin po, dito sa ating Pilipinas, eh, hanggang tingin na lang ba tayo sa mga lugar na ito? Hindi ba tayo magtulong-tulong, magsikap, hatamakin na lang ang ating bansa at gusto na lang lumipat sa mga lugar na ito, no, kasi wala nang mapapala raw sa bansang ito. Hindi ba natin tayo mismo ang haharap at magsusumikap at magpaparaya at gagawin ang lahat-lahat para mapaunlad din ang ating bansa? We need good leaders. We need good citizens to do that. Hindi lang tayo pwedeng aasa sa mga mabubuting leader kung tayo naman ang may corrupt na pag-iisip. Kasi we continue to blame our leaders, pero yung mga citizens, eh, mga corrupt din ang pag-iisip. Ayan, halalan na naman. Ba't di niyo po tignan? No, mamimili na naman tayo ng leader. Kung sino makapagbigay sa'yo ng pag-inuman mo, no, magbibigay sa'yo ng pambili mo ng bubong, mga personal na pangangailangan. No, at kung minsan, hinuhuthot lahat ng mga kandidato. No, hindi ba tayo mga corrupt minds niyan? Sinasamantala. Kaya tuloy, yung mga leaders din, ganun din mag-isip na pag-upo, babawiin yung mga lahat ng ginastos. Pero ito po yung hamon sa atin. Kung gusto natin ng magandang lupa, kung saan ang next generation ay mabubuhay ng mapayapa, matahimik, masaya dito sa bansang Pilipinas, tayong gagawa nun. No, hindi na lang natin hayaang mabulok ang ating bansa. Nung Huwebes po eh, nung Huwebes ay nag-vicarial meeting kami sa bahay pari. Tapos ng meeting namin, kasi binida ng parish priest yung ginawa nilang parang monumento ng Birhen de la Merced dun sa may isang baryo. Napakaganda ng lugar, no? Dinala kami doon. Yung image ng Birhen de la Merced. At mukhang dumarami na rin yung mga devotees doon. Pero ang napansin ko lang po, kasi yung paligid niya ay palayan, no? Walang ibang mga bahay na makikita, walang bahay na makikita, kundi luntian na damo, no? Baka may palay yung iba, palay na nakatanim. Sa bandang dunan, may baha. Pero sa bandang ilalim, kasi elevated yung image, sa baba, ang makikita mo, basura. Kikita mo, C2, pinag-inuman, Coke, nakatapon dun sa paligid. Kasi imagine mo, ganitong ugali natin bilang Pilipino. Sinong pupulot nun? Nasa ilang lugar itong image? Hanggang ganyan tayo mag-isip. Na wala nang pakialam sa kapaligiran. Eh, mananatiling madumi ang ating paligid. Pero pag umusbong sa ating puso ang tunay na pagmamalasakit sa ating bansa, magiging tulad din tayo ng Switzerland. At sa isip ng Panginoon, magiging matabang lupa tayo kung saan masarap manirahan at magandang lugar kung saan lalaki ang next generation na magiging may mabuting pananaw, pag-iisip, at mabuting puso. Pero hindi mahuhulog sa langit yung kagandahan na yan na inaasam natin. Kailangan tayong makipag-cooperate sa Diyos. Tayong kanyang lupa, kaya tayo magtulong-tulong para maging matabang lupa ang ating bansa. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pahina nating mga kahilingan, tayong lahat na pinagkakatiwalaan ng Diyos, kung saan inaasik niya ang mga mabubuting bagay sa puso ng bawat isa, sa ating lipunan, sa ating bansa. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, gawan mu keng matabang gabun, pitamnanan king amanu mu." Ginu, gawan mu keng matabang gabun, pitamnanan king amanu mu. Para king kekatang Papa at karing pakamalan tang obispo, ing karelang turu e sana mabaldug king mabatung gabun, nune king matabang asikan a makiramdam, mibule-bule, at misasane king bie karing karelang turu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matabang gabun, pitamnanan king amanu mu. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, kapilan man sana e la mangari king marok a sasagmit king amanu ning Dios, a miasik karing pusu ring anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matabang gabun, pitamnanan king amanu mu. Para karing kekatang pari at madre, at karing kekatang katekista, sumulung la sa kapilan man, libat ding kasakitan at sagabal, ban isalbag ing amanu ning Dios karing sablang tau, a mipagkatiwala king karelang pamaningat, alang-alang king kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matabang gabun, pitamnanan king amanu mu. Para kekatamu ngang makatipun keti, balang Domingo, bie-bie ta sana king amanu ning Dios, e mu kilub ning metung a oras ning kekatang misang Domingo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng matabang gabun, pitamnanan king amanu mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ing amanu mu lubus mayupaya, mamunga sanang kayapan kekami, at e kapahamakan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung mag-offer, lumapit tana pu king arap. King gamat mi darala mi, ayni ing kekeng sarili. kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ikaligaya ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yampang mi, at busan mung addanan na kang ligaya ning kasuyuan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ning sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Anti mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itangan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap para karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbaing lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, idala me king kayang kaganapan karing pusu mi ing pamangan a pakisuluan mi kaniting sakramentu. Ing kekaming pamagmasusi, mikabunga sana karing bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusian, inya mete tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat sa lahat.